Shalom, horas madi kita saluputna di ruas dohot parhalado HKBP Resort Sobusurung. Tapu kami ibadah saat teduh di manuput ni Aryong, marade mahita sian buku ede nomor sia ayat sada tarbatul. Hatani debata di kita di Sadarion ima latar surat sian pesalmen bidu 40 ayat sia songonon ma didok. Dipanggil rohaku do patupahon lomo ni roham ale debataku jala di persitongan ni rohaku do patikmi ido yanggo sahatna. Sudah do jolma adong be lomo ni rohana. Lomo ni rohai ujungna boido gabe hasomalan. Jala sudah do jolma somalna patupahon lomo ni rohanai. Ale tutu dang sesudah hasomalan ni jolmai marujung tunadenggan tu dirina. Suang-suang nitong tu humaliangna. Isarana adong do lomo ni rohani jolma seminum tuak sahat tunamabuk. Di ujungna gabi manegay diri na doy. Dohot do tu keluargana dohot tu humaliangna. Adong musik namar lomo ni rohan ni jolma laho pangkata-kata donganna manang menggosip. Hirana susonang dorohana mulu so dihata-hatai donganna. Lomo ni roha na ginoranna ni hobi pe sipata marasing-asing do. Adong namar hobi na ekstrim akan alomorohana mengadupi akka hamaulon gariada mengadupi hamatian isarana akan nama jakit dulu berpetualang akka pembalap akan namar meam doho binatang buas doho lan akan asing meragam do tutulomo ni roha manang hobi ni jolma di tanah on. Ale marasing do molo parpesalmen. Tungasing do lomo ni rohana. Ia lomo ni rohana ima patupahon lomo ni rohani di bata. Jalana say manggohi rohana ima patik ni di bata. Uren itu kata buasa lomo ni rohani parpesalmen patupahon lomo ni rohani di bata.
Ala dihilala ibana do asi ni roha, do tinggan basa ni debata di sadok muluna. Lo ni roha ni debata boido idota di bagasan patik neng, termasuk may patik na sapului. Ido bahen na didok ibana di persitongan ni rohana do patiki. Takas do di boto ibana patupahon haluaon nang hanguluan di ujung na do lomo ni rohanay. Noaing buhanak kita terlumobi akan na mangguari diri na si Hiton Kristus. Hasumalan dokot lomo ni rohana samudia do natabatupa di parnguluat to. Hola na pasonang-sonang ko diri sa diri do. Hola na hasonangan persatukinan sa bing do. Alay mo si Timoteus madok. Pasomal-somal ma dirim mangulahon hadaulaton. Jala Tuhan Yesus sa diri pe madok di jamita dolok. Martua ma akka nalabok roha. Akka namawas male mida hati goran. Parroha na yes. Sibahin dame na patupako nati goran. Sudinay akka gubaran lomo ni rohani debatari. Atong lomo ni rohani debatai ma tapasomal-somal taulahon di muluta. Aido silehon hamartuaon nang hasonangon na sitong. Tarlumobi ma hanguluan na sa liling ni liling na. Amen. Martangi ang mahita. Mula titukan di pasakat nasa ro kami tuho. Ala tutong di bagasan pangaramutan mo to kami gano. Menbo kami tukan tol kasahat dutit kiyon. Markite basa-basam ima ho sa hangulon ng gadyang ni umur na siyak po ito kan. Ang gimatotong tukan markite basa-basami. Bodi pake kami dinalako mangulahon akka ulon nami di bagasan sa daryon. Terlumobi tukan boy mangulahon sa lukut aha na pinangido ni roham. Suang-suang itu kan hatam ng marsaringar ditong atong nanamyon. Humanatotong na mga ramoti roha dokot pikiran nami. Asa boy dula kami jala marurat marparbuay di bagasan parmulon nami si ganupari. Holan mga saon guar ni anak mutukan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Marade mahita siang buku Ede nomor 724 ayat 1-2. Ramahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang sa binarbadia magwarmo. Sa Roma harajon mo. Sa saat mo meneruham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sa darion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak togiho kami tu pangujunan. Palua mahamisian pangaku. Ay hodonap tunah harajaon. Dohot hagugon, rodia sangapon sa liling ni liling na.
Amin.